Ada ko ano, ada ko ano. Kor, kor, kor. Nanglitum pini labangso kapangthir asai keklem along, nanglitum nimarlitum erong, rong isi lo ma nanglitum dak nangpangthir eh? Kardom, neli ladak rong asor iklo dak Darchin pusi. Kachikimo arong asor iklo neli ke. Lasi ahok lo nanglitum aphan la media pini ladak kam keklem kapangthir along nangkapachetongdun pen nanglitum koson a-report nangke-en abang ke neli ning arong piklo, pen churu parlo. Lasi ahok lo nelitum dak arong asor iklo. Amat nelitum aningkan abang ta lason kachikimo nanglepo pulo tangte nelitum sarpimar kadokave idon inut pen chingrumpet si nelitum dak kam keklem kapangthir pon asai nelitum dengpon iklo. Lasi nelitum kadokave rong isi asarpimar atum keklem ansi nelitum ke kaiketa lapusi chonghongkok ason lo ladak keklem apangthir dak aju anerlo ladak kedo kehon keklem kapangthir abang nelitum la chowkidar abang nelitum aphan non anta nangkepon kepudet lang apotsi nelitum rong pen abang kaiketa chepangthir pon bomlo. Lapen ahok lo nanglitum pini arni lason nangkarju thek apot neli pen ta nangchuru piklo nelitum dak Darchin arong arat pen pusitame. Nangli non ingdeng 19 ladak katalon kachikimo ingkoi lo di. Non nangkeleji ingkoi lo di. Labang, lapen apdik la nanglitum ladak Charchi Monde along kachikimo along apharman nanglitum Karbi Anglong arat aphan kopilo nanglitum ahin pen pachinidun kangtung ya? Nelitum ahin pen kapachini kangtung abang lason lo, kedamtang aningkanvang ason thakthak nelitum along CEM sir, nelitum Karbi Anglong ahemphu CEM sir Ronghang asangho pusitame kedamtang ningkan kethom phli alangli nangkechipiduk ason thakthak si nelitum aphan pini record pusitame pini ingdeng ingkoi kachikimo, ningduk kachikimo amei along pusitame alangli kevangji aphan si nelitum ahin pen choningridunlo. Lapen vang-ik vek nangpo alangli ke, la thek ke nelitum alangliphan si nelitum Charchim arong asor lapen ladak nelitum ningduk ninglak atum labangso Charchim Prisek kadokave arat atum ke alangliphan si ning kachikhe nelitum lapen ke CEM sir pen chenglok kadokave ari asangho la atum Karbi Anglong atum an pusitame laso arni kevan aphansi nelitum ahin pen thang kachini lapen vangteppo pusi nelitum ning thi-iklo. Pho phli achiklo niphai 17 arni Charchim Prisek rong arat aphan bang Dimasa lapen Karbi angbong kacharbo ajoine bang 41 adai apap kave atum a-Karbi apran amut damnanglo. Pini labangso ajoksi pini ilitum la Karbi akhei atambruksu pu alam matha ponsi pini Charchim arong arat kedo-an atum pusitame pini ladak kachikimo along klam along nangkapangthir asai nangklembomlo, lapen arni laso aphrang nelitum nangklembom vangbomlo. Lasi ilitum pining an angdeng abangke ningkan 20 arta nangkelelo. Ningkan 20 arta si nanglelo, lasi non kevangji tarik 17 ta ilitum ta kachikimo pon arni lo, lasi kadokave hamphang asong kedo-an Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat kedo-an sitame song dhorom chipu pepin pen Charchim Prisek along aklam along kithidun bang 41 adai apap kave a-Karbi atum aphan kapithi ajok pini Karbi akhei atambruksu pu ahok pen matha pon pensi pini arni an ningkan 20 arta an nangklembom vangbom nangchikimom vangbomlo. Lasi ladak nelitum neli ta ex secretary lo, kongchung bang lo, laso ateng, laso hisap pen neli Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat aphan kachiningri ke lapu helo. Ladak kachikimo along klam nangdun-e pu abangphu bangphi atum an pusitame nanglitum along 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 candle lapen ning mane nangchikimodun revi aphansi chiningrilo lapen ako dak Team Karbi Anglong along kejapon Team Karbi Anglong ahemphu Sir Doctor Tuliram Ronghang CEM Sir alangli pusitame kedamtang 2019 pen alangli vangverlang, lasi non kevangji tarik 17 suri 2025 alangli sitame dak laso chikimo along vangji pu ning chitheklong athema labangso kachikimo along alangli ta Karbi akhei atambruksu kangduk along ke alangli ta nangkachetong nangkenangsot lapen alangli ajoine pensi pini ladak Charchim Prisek kachikimo along klam along ke turi turbong ta kedo ke alangli ajoine pensi nelitum ketheklonglo. Athema alangliphan nelitum pinpur alo kipi atengsi pini kopima nelitum nangkehang ason amung anta laso atengsi nangpipalo. Lapen non nelitum nangkelongledet abangke ladak Charchim Prisek kachikimo along klam along ilitum kaiketa kapangthir-etji, kapidoi-etji apharman chowkidar, mate chowkidar ladak ke kapehon aphan pu abangphu abang day shift lapen night shift pusitame pipon pelang, labang ta neli ningthe, la non nangkachetong di non kevangji tarik 17, phli achiklo tarik 17 suri 2025 alongsi alangli laso alam abang ta ningthelo, Charchim rong arat ke ningtheponlo, alangli tangdakponpo pusi ningtheponlo. Lasi kadokave non government organization, NGO punon, hamphang asong KSA punon, jat asong do-an pusitame nanglitum ta labangso kachikimo along klam along kadokave ta vangpetpo pusi ningthelo. Athema lake Karbi akhei anokbe adai apap atum aphan kapithi abang Karbi lapen Dimasa angbong aron kacharbo ajoine pusi kithi nanglo. Lasi adai apap atum alanglitum ke kithi nang ke. Lasi pini alanglitum ajoine pen ko-an ne komatne ke asarpi aphan, komatne ke asarpi aphan chikimo pamodikanglo, komatne ke angjir aphan pamodikanglo, komatne ke asarpi asarbura aphan son chepamodikanglo, lasi lahei ke ningduk alam pusi nelitum non pu arni an ta nelitum u-e ram re pen ta nelitum klembom vangbomlo. Lasi kaprek ke kachiningri ke lahelo, lasi kejutsi kachiningri patikrim lake neli ex General Secretary kongchun bang hisap pen CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang nangli labangso amei along la khei anokbe, khei Karbi akhei anokbe laso kithi kejang katalon along nangli nangchetongdun vekpo pusi neli ning nangthepilo nangliphan, athe nangli ajoine pensi kedamtang an sitame ilitum nangli ke longri longpar arlo ta keron kebak chari charon kapachethang abang lo, kapachingri guna abang thulo, lasi nangliphan neli nelitum ning nangchethepik nangliphan pen ladak nangchetongdun vekpo pusi neli lapen ladak Charchim rong arat Karbi abang la day shift lapen night shift chowkidar a-post tame nangli laso arni declare ponpo pusi neli ningthelo, lasi kejut ke anchot lo.